Kabos na sa naman. Ano ginibo mo? Ano man ginibo ko? Unilugod. Ay. Cheater. Ito ta nag-cheat ka kay Sprunky Phone. Bro, habog ko ng Sprunky Phone. At hado ta nag-cheat ka sa akin, ha? Aray! Bro, mayo ko man ginibo yan eh. Bro, na ano ka bro? Sos pala ito. Ha! Ha!